Cathiang siarnak ka run nei ta pei. Efesa, Efesi, Efesa bung 5 cang 15nak ka run siar ding. Efesa bung 5 cang 15. Cuih ruangah mi aa pawl vekin nung loin mifim pawl vekin fimkhur tein nung uh. Ni tla an ṭhat lo ruangah a ṭha thei bikin nan caan hmang uh. Kan siar sal ding. Cuih ruangah mi aa pawl vekin nung loin mifim pawl vekin fimkhur tein nung uh. Ni tla an ṭhat lo ruangah a ṭha thei bikin nan caan hmang uh. Cathiang kan siarmi Pathian kan zate hrangah a ṭha malsawm hram seh. Amen. Le kan ti zawng vekin kan Baibal cang kan lut ding ih Efesa cakuat kan siarmi ah bung 5 cang 15 ah khan Hrekio Levi version ah cun hitin a ngan ding ih, kan san ih sansia a si, ti si. Hi King James Version ah cun ni tla an ṭhat lo ruangah a ṭha thei bikin nan caan hmang uh, ti si. Hi version dang NIV ti vek cusin, Hrekio Levi version dang dang ah cun ziangahtile kan san ih sansia a si, ti kha si. Himi khal hi sual cuang lo, a ṭha thluh a ṭhatnak kan la khawm pei. Hi kha zat kha sual sehla Efesa cakuat kan timi hi Efesa hi kan theih vekin khua a si. Efesa khua ih a ummi zumtu pawl hnenah Paul ih cakuat a si. Hi ṭongfang hi. Cule ziangtik kum ah a rak kuat ti si le cu AD 60 ṭha hrawng a rei. Cuih AD 60 kum lai ih a kuatmi a si. Cule Paul hi ca a rak kuat tikah missionary a feh ih, khauhkhatnak feh Kawlram a um hlan pei. Ṭumkhatnak a feh ih cucun ṭum hnihnak feh lala cun a kir sal lamah Antioch khua lamah kir sal ding ih a kir sal ṭum ah Efesa khua kha rei lo te cang te a hung pal ti thu kha kan hmu. Cun ṭum thumnak a vun feh sal tikah cun kum 3 deuh thaw lai a cang ti tla kha hitawkah kan thei. Cule Paul a cakuatmi a tumtah bikmi cu ziang si ti lo kan cu hi Efesa mi pawl ca a kuat tikah Efesa khua ih zumtu pawl hnen a cakuatmi cu hi Efesa khua hi zumtu tla, zumlotu tla, minung phunphun um khawm a si tikah khami lakih zumtu um sunmi pawl hnen ih an ralrin thiamnak dingah le an fimkhur thiamnak dingah Paul in thazaang peknak ṭongfang a hmanmi a si. Cu ziang si ti lo khan cu hitawkah kan hmu theimi cu Paul in hi khua ca a kuat tikah milem biaknak hmunpi ah Khrih hrangih nung dingin Efesa khua zumtu pawl cu thabiaknak ah hmang ti kha kan thei. Milem bia hmangmi sakhaw dang biakmi pawl lakah cuih Khrih tiah a tiomi pawl kha cuvek ih ralring tein a nungmi Pathian sunlawih thiamtu an si ih Khrih hrangah rinsan tlak zet le ziangtin hman tlak zet a nungtu a si theinak ding hrangah tiin Paul in thazaang peknak kha a hmanmi a si. A san cu hitawkah kan theihthiamnak dingah kan ih khua hi Sado kan si. Cuih Sado khua ah hin mi piangthar tla kan um ke, thar lo tla kan um ding. Cawkcawh um khawm kan si. Cumi lakah mi pakhat ih ca a kuat tikah Sado khua ummi kha nannih cu cumi kawhhran pawl ih nannih cu kawhhran dang ai hnakin a nungmi kawhhran nan si kha ralring tein um uh. Mi thaw nan um tlang tikah, hna nan ṭuan khawm tlang tikah, hmunkhat khat nan pun khawm tikah, nannih cu Pathian fate nan si ruangah nan ṭongkam nan ziaza ralring uh, mi piangthar nan si kha tiin a bik in ca an kuat sehla, cuvek deuh hnawn in hi cakuat hi a si. Efesa khua ih zumtu pawl an um, cumi lakah khan zumlotu tla an um. Cu zumlotu lakah a va tlanet tikih a nungmi Pathian biatu an si zia a langtertu a sinak ding hrangah, tin le Khrih hrang rinsan tlak an sinak ding hrang tin thazaang a pekmi kha a si. Awle, cumi ah ziang si ti lo khan cu Paul a cakuatnak ah cumi lakah Khrih hrangah rinsan tlak si dingah nung uh a timi ah khan ziang a tel ti lo khan cu mi aa pawl vekin nung hlah uh timi kha thazaang peknak word khat, ṭongfang pakhat telmi a si. Mi aa pawl vekin um hlah uh ti kha si. A si ahcun mi aa timi kha kan rel tlang ta pei. Leilung dan ah minung in mi aa kan timi hi phun hnih phun thum lai ṭhen thei. Number one, minung in mi aa kan timi pawl hi ṭong thei lo, ṭong thiam lo, kut piah ṭulmi, a phunphun in a mui a kut piah ṭul i biak cop ṭulmi tla minung kan um. Cun hrekkhat cu biak khal theih, hna khal vang, asinain thluak lam i cawm dawn lomi, khuaruahnak tam lem lomi, pianpi BA a tlasam lomi, minung lakah tlangleng ve tho nain 100 yakhainung 100 sungah minung 10 cu tho minung, rualpi lakah mi 100 hnuai deuh tla kha minung kha kan um. Cucu minung in mi aa ti kan ṭhenmi si. Ṭhen thumnak ah ziang si ti le minung mi aa kan timi pawl cu, ziang ha ti le khan ṭong thiam tho si, kut piah ṭul si lo, ziangkim thei tluk tho si, asinain ziang ha mi aa kan ti lo khan cu a pathumnak ah cun zir sang lomi, phun 10 khal thleng lo, phun 10 khal ong lo, khawre khal kai lo, buai khal kai lo, bautong khal kai lo, ziang khal zirnak nei lomi, cathiam lo kha aan cing lo, mi bang lo, mi aa tiah minung cun kan ruahmi a tel ve. Cumi pathum kha leitlun dan ahcun minung in mi aa tiah kan tahhmanmi, kan ruah ṭheumi, kan rak i khuakhan ṭheumi a si. Asinain tuisun ni ah minung khang pawl kha mi aa kan ti ṭheumi si nain, sihmanhsehla Pathian cun khai leitlun dan i a step pathum tiang kan rel mi aa kan timi pawl kha Pathian i tel relmi a tel ve lo i, Pathian in mi aa a timi pawl cu Salm number 14 siarnak 1 ah mi aa cu a thinlung te Pathian um lo tiah a ti, a ti. Curuangah Pathian in mi aa timi pawl cu hna fim kerker, mit fim kerker, khuaruahnak nei kerker, ṭong thiam kerker, degree sang nei kerker nain Pathian thei lo, Pathian ziang si lo tu kha Pathian mi aa ti si. Curuangah kannih te mi aa mi fim ah kan si, hun ti bang ta sehla, mi aa si cu hun kan duh lo ringpi. Tuisun ah hmunhma a thlirtu, hmunhma ummi kan zaten kan rak ngai cio pei. Ruah, nang mi aa nu, nang mi aa pa ti sehla, so, so, ai ka aa aw ve ti lungawi um ding. Mi aa si kan duh lo pi, mah tawk te fim cu thil kan si. Mi aa si kan duh lo pi, asinain in ti lo khalah kan aa thotho. Asinain leitlun mi pawl in mi aa in ti khal le Pathian mifim in ti theinak Pathian kan ṭihzah poimawh si. Hallelujah. Pathian ṭihzah timi kha poimawh. Ruangah a pakhatnak ah mi aa kan timi pawl cu Salm number 14:1 sungah mi aa cu a thinlung sung tein Pathian um lo si, a ti. Ruangah kannih cu cuvek lakah si loin Pathian a biatu kan si, Pathian riantu kan si ti thei tlangin mi aa vek in nung loin a fimmi vek kan um ding kha in sawm duhmi si. Number pahnihnak ah ziang si ti le zo vek kha mi aa kan timi pawl. Pahnihnak ah cun mi aa kan timi pawl cu mi aa pawl cun rei lo te a lang te sung kha lawng kha thu an ruat. Cucu Luk bung 12 cang 13 ihsin kan siar si le khan cu milian khai tura kan hmu ding. Milian pa cun tahṭhimnak a hmanmi kha, ka ei ke, ka in ke, ka puar ke, ka sin ke, ka nei ke, cutin ka um ke, leitlun ah maw ka thla hahdam kan um aw ka ti ke, cutin keimah, keimah ka um awter ding tiah a ti. Maw mi aa pa ti. Curuangah Pathian thei lomi mi aa pawl cu leitlun dan i nuam tak i um, star tak um, zinkhan tak um, mawi tak um, hminthannak kha hi kum 10 si, kum 10 le a lang te sung thlang lawng kha mi aa pawl cun nuam tak i caan an hmang ta si. Ziang ka cang na ti an ruat ban lo, ziang an lai ti an ruat ban lo, a lang te i dam sung tawi te kha catuan an nei nuam tak an um si. Cumi kha Pathian ai a va fim ve ti lo. Cumi ruat thiam pawl kha company ṭha ṭha an ṭhawng thei, inn mawi taktak a sak thiam, motor tampi nei, sipuai sang tuah thei pawl kha, ai, a dam sung a thlarau hmang tiang man a ret thluh thei ke cu ti, ti thei ding khop kha mifim tiah kan ti men thei. Sinain khami catuan hrang ruat lo, dam sung hrang lawng i ruat i sakhua Pathian biaknak ziang a si lo tu kha Pathian mifim ti cuang lo. A lang te sung hrang lo ruatmi pawl kha ka puar, ka tlai, ka sin, ka it ding, ka nuam ding a timi pawl kha mi aa ti si. Sinain kannih pawl cu cuvek ah kan tel maw? Kan tel lo men thei. Ruangah mifim a timi lakah kan tel theinak dingah milian pawl cun khai dam sung lem caan tawite sungah khan nuam takin caan an hmang. Cucu mi aa pawl si. Leidan an fim maw? Fim e. Sipuai an tuah maw? Tuah thei. Sipuai sang sang tuah thei kan tluk lomi si. A miatnak ding an thei tuk tu lai ah, online shopping phun kan tuah. Cun company kuak zuar ti vek maw, dawr thilri khar sawn maw, a si le khan paisa zin nei pawl cu kinah a sensen in hnaṭuannak tampi um. Kan tluk maw? Tluk lo. Asinain kan tluk lomi mifim tampi um. Economic level ah sang deuh deuh, thiamnak sang deuh deuh. Kan tluk maw? Tluk hlah. Motor puaisa, tilu puaisa, tulai dan ka Singapore, Mali thlek thei pawl, Mirang thiam, an cing, baron hai te kan tluk maw? Tluk hlah. Mifim ṭha ṭha si. Asinain kha bang pawl kha, ka inn cumi ka sak ding, motor ka lei ding, minung cu ka thah pakhat ah ting cu ka miat ding, Singapore a pe te ka thla khat ah cu ka hlawk ding ti kha an ṭuat thluh, ṭuat thluh, a hlawk tu an si. Tulai dan ah maw? Si le khan company phunphun an ṭhawng, thla khat ah income ziah lut ding paisa, cumi ka tuah si le online sin sumpai ka hawl si, thla khat ah ziah a ngah ding, van ah paisa ṭhutnak card te tla an nei ding, cumi ka sawt tikah an ngah thei ding, vak ṭul lo, nasa tuar lo, ziangte paisa ngah, mifim ṭha ṭha te an hawl thei. Cumi kha dam sung kha hrekkhat pawl nomnak le lennak hminthannak tu ah an ra an tawn. Sumpai sual maw? Sual lo. Len sual maw? Sual lo. Asinain Pathian thei lo le Pathian dungtun ih khawpi thil kan tuah ding kha Bawipa ih duhmi si lo. Ruangah ziang si ti lo, mi aa pawl cun Pathian thei lo in leitlun ah nomnak hawl in, hminthannak hawl in, sipuai phunphun an vak an tawn. Cumi kha mifim kan ti. Asinain Jehovah Pathian cun a fim a ti lo. Kha bang pawl kha dam sung hmang lo ruangah mi aa ti si. Tuni ah unau duhdawtmi Pathian fa kan zate kan ruat tlang pei uh. Cumi pawl lakah a langte rei lo te si ih thuro pawl maw na si ve maw, catuan hna ruat na si. Pathian thu cu lei le van a hloral phah sehla, ka thu a hloral lo tu Pathian si. Hi lei le van a siat hnu khalah siat thei lo Pathian thu cu na thih hnu, ka thih hnu kan thlarau dinhmun Pathian thu cu kumkhua hmun ding a si. Cui Pathian thutak cu tuisun ni ah na dam sung hrangah kum 70, kum 80 hrang lawng na ṭuan maw? Maw na catuan hrangah Bawipa hna te na ruat ve dah maw? Kan ruat cu zo so ko. Ruangah duhdawtmi nu le pa u le nau, mi aa pawl cun caan rei lo te hrang lawng thu an ruat ih nomnak an ruat si. Cumi pawl cu Baibal Pathian cun mifim a ti maw? Lamlam mi aa ti. Le pathumnak ah zo pawl ah mi aa ti kha kan ruat tlang hi ding. Pathumnak ah cun ziang si ti lo khan cu mi aa pawl cun Pathian thu hi an thei nain a theih lo an thei, a tuahnak caan an thiam lo. An hna cun thei nain cumi ka tuah le Pathian sunglawi ding, himi ka tuah le Bawipa ram kau ti kha an ruat thiam lo. Mi aa pawl cu a theih lo an thei i a tuah dan an thiam lo. Crusade camping ngai lo, asinain ziang vekin ka nunpi ding, ziang vekin ka karpi ding timi kha an tum cuang lo. Theih cun thei rero ko nain nunpi kha an tum cuang lo. Kan ram ah crusade camping a tam tuk. Pathian zarah evangelist ṭha ṭha kan suak, singer ṭha ṭha tampi Bawipa in pe. He lamang lo tiah camping voi 10 kan nei. Theihnak lamah cun ke BA qualify, master qualify kan thleng thluh zo. Asinain tuahnak lamah cun mucu level kan si lai. Ruangah Pathian thu timi cu kan theihmi kha fehpi ngamtu, nunpi ngamtu, a tak tuah ngamtu kan mifim in ti si. Tuisun ah a theih lo theih liai liai kan nunpi lo sa cun kha kha mifim ah kan tel bang khi lo tina si. Tuisun ah tawk ah mi aa timi lakah James bung 2 cang 21, cang 22 lam ah a simmi cu Paul cun zaangfahnak i rundam kan si ti thu a awl ih James cun kan tuah kan ṭuan a ṭulzia kha a sim. A si le rundamnak cu tuah ṭuannak a si maw? Si lo. Zaangfahnak thawn Paul le James thu an kal lo si. James cun tuah ṭuannak a uar kan ti lai ah piantharnak cu ṭuannak ti maw si kan ti mete a si cuang lo. Zaangfahnak rundamnak hi Pathian fate kan si. James ih a tumtahmi cu Pathian fa kan sinak kha kan tuahnak lang si ti kha si. Curuangah a sim duhmi cu hitawkah mi aa pawl cun Pathian thu an theihmi kha Pathian hmai le minung hmai kha khan langhngan in ke an karpi ngam lo, an karpi thiam lo, an nunnak an thawnglang ngam lo, cumi kha mi aa si tiah in rak simmi a si. Le palinak ah ziang si ti lo khan cun Paul in Galati bung 3 cang 1 cang 2nak kan zoh tikah, nannih Galati mi aa pawl a ti. Galati mi pawl kha mi aa pawl a si. Ziangruangah an aa maw? An aa lo ta si mete. A si mi cu thawngṭha ka lo sim rero cing khalin nan cohlang duh rih lo maw? Nan thei thiam rih lo maw? Maw voi ziang so ka lo sim ding? Voi ziang nan lakah ka cen ding? A ti. Kha kan nu siar ding a surprise ding ih, cumi kha kan thei nia lo pangah Galati bung 3 cang 1nak ah. Maw Galati mi aa pawl, nan hnenah fial zetin an khenbetmi Jesuh Khrih thu kan rak lo sim zo, thutak nan nun lonak dingah zo in so lo dawi aa ti kha. Thutak nan nun lonak dingah zo so lo dawi aa tu ti. Maw Galati mi aa pawl, a ti. Curuangah thei nai cohlang duh lo, thei nai thlun duh lo minung kha, hinah hin Galati mi pawl hnenah, maw mi aa pawl, nan hnenah fiang zetin le ṭha zetin khenbetmi Jesuh Khrih thu ka rak lo sim zo ti. Cutin khan cun nan theithiam thei lo maw? Ziang so lo dawi aa tu ti. Ruah tuisun ni ah Pathian thutak hi Greek in cutin a ti, Hebrai cutin a ti, Mirang cutin a ti, ti lam a si lo. A simfiangnak cu mah le pumpak cio si. Curuangah tuisun ni ah kan zate thazaang kan lak tlang ding ka duhmi cu mi aa pawl a timi kha zo le so, leitu le mi aa pawl si lo. Pathian thu lak duh lomi, Pathian thu cohlang duh lomi, nunnak hi a rak uankhan lomi, a rak zumnak thung lomi pawl, thei nai thlun duh lo pawl kha, maw Galati mi pawl, mi aa pawl a vun ti vekin kannih khal, Sunday school kan kai, Bible cawn kan kai, thu kan ngai tam, asinain theih tam kha a pakhatnak si lo, theih tam ngainak in nunpi tam kha poimawh si. Curuangah thei tam liai si, nun ṭha duh lo le thlun duh lo hna cun kan theih sinmi te nunpi kengkap kha Bawipa sunlawinak si. Curuangah tuisun ah mi aa timi pawl zo kan si. Ti le khan cu hinah hin kutpiah tul pawl le hiti phunphun i cang ve pawl kha mi aa kan ti. Asilole khan Pathian thu ziang ti ding a si lo i leitun thu a lakte sung nomnak ding le hlawknak ding hminthannak a lakte ruat pawl le cu sin Pathian thu thei nai nunpi lo tuahnak lam tel lo pawl le cu sin Pathian thu ngai rero nai a thumawknak cang thiam lomi pawl kha minung dan ah kan Bible mi aa si tiah ti. Asile cui mi aa timi pawl lakah te nang le kei te kan tel ve maw? Kan um lai maw? Kan cak pei uh, keimah si tuk in. Asile mifim a timi pawl, mi aa vek um hlah uh ti ruang, cumi lak ihsin kan tlansuak i mifim vek um uh ti, mifim vek um zia so si. Pahnihnak kan zoh tlang ta pei. Mifim vek um uh a timi cu, zo vek so mifim kan ti le pawl cu, kan ti zo vekin, minung dan ah cun sipuai thiam pawl, degree ṭheh i nak plan suai thiam pawl, i yiman chet nei ṭha pawl, vision nei ṭha pawl, a va fim ve, khuaruah va thiam ve, lairel va thiam ve, decoration kan ti, a phunphun thil tuah thiam si, a va mawi ve, a fim si kan ti, khami pawl kha minung dan ah cun mifim le kan telmi cu si ko. Asinain cumi kha vancung ram ah confirm si rih lo. Pathian confirm ne ka rih lo. Cumi pawl lakah si tho si, Pathian ngaihsak lo kan theih lai cu mu. Ruangah a sim duhmi a si ti lo kan cu tawk ah, Sam 90, Sam number 90, sinak 10 cun, Maw Bawipa, nun a tawi zet i sim aw, cule ziang ti mifim ah kan cang ding ti. Maw Bawipa, nun a tawi zet in zirh awla, in sim awla, cule mifim ah kan cang ding ti. Mifim ah kan cang. Mifim can theinak deuh cun Bawipa zirh kan ṭul si. Bawipa zirh theimi, Pathian in zirh theimi minung kan si ta ṭul. Maw Bawipa, mifim kan si theinak dingah nun a tawi zet in zirh awla, cule mifim ah kan cang in. Mifim pawl cun ziangtin si ti lo khan cu, leitlun ah nun a tawi zia, san a tawi zia, mino ṭha ṭha kan thi, bawi ṭha ṭha an thi, milian ṭha ṭha an thi, aw, kei ta thi thei ve ka si, na thei ve ka si. Covid in thi thei ve ka si, bom ah, cerek ah, phunphun ah thi thei ve ka si ti an thei fiang in, kei hi thi thei ve ka si ti a thei fiang in, mah le mah kilveng thiam pawl mifim an si. Curuangah raldonak khalah taithla tuah hnakin raldo dan thiam i kilveng thiamtu pawl cu mifim pakhat te a raldo thiam ah kan rak ruat vekin, hitawk khalah mah le mah nun a tawi zia thei thiamtu pawl cun, tahṭhimnak ah tidai lian uh lo ding, rualpi pawl tidai kan bual ding, tidai kan lo pei ti an sawm. Kei cu tidai ah ka leuh dah lo, tidai ka tai i tlunlam hmuahhmuah ka tan dah lo, bual dah lo. Ziangte tidai kei cu thi ding ti hi ka zum aw ruangah thingpar sangpi ka kai ngam dah lo, inn tlun sangpi ka kai ngam dah, tidai thukpi ka pan ngam dah lo. Ziang ruangah ka kut ṭial ding a duh lo. Aw, kan pipu san lai san duh lo mi si ti, mah le mah a ralring thiam pawl cu, Pathian dong tak a kim lo cun thi lem. Sim duhmi a si ti lo khan cu kan nun duh dah a si le Pathian dong tak kiang thih a tlo te so ko. Ruah Pathian fate pawl cu Pathian ṭihzah te kan um si ahcun Bawipa kilhimmi kan si. Ruangah mifim pawl cun nun a tawi zia an thei i taksa ih a thi theimi, na theimi, COVID a control theimi, cancer a control theimi, malaria a tawlrel theimi, kei hi natnak hi in ṭih lo, in ngam tuk ti a theifiangtu pawl cun sual lakah an ral ding ih Pathian hi upatnak a pek si. Ruangah tuihsun ah mifim kan si ahcun himi pawl lakah ral kan cio hram si. Khristian kan si khale, zumlotu kan si khale, na nunnak kan nunnak kha second khat te lo si. Ni khat ah nazi 24 kan nei. Nazi 24 te sungah khan sual vek khat te vun tuah aw, Bawipa a rian sian cun na hrangah kha ṭihnung ka co ko. Ruangah caan kan umnak kip ah hin, aw, kan pastor pa hmu lo pa, ka nu le ka pa hmu lo pa, aw, ka sungkhat hmu lo pa, tiah na thlennak kip ah, na umnak kip Bawipa lo thei an si. Hallelujah. In thei te. Curuangah mifim pawl cun caan a tawizia, nun a tawizia, kan san a sia ti a theithiamtu pawl cun sual fate khal kha an tlansan ih, dung an tunsan ih, Bawipa duhdawt kha an hawl si. An hawl tikah Bawipa sunlawinak pe si. Ruangah mah le mah nunsaunak, mah le mah damrehnak kan duh ahcun damrehnak neitu Bawipa Pathian hi upatnak pe uhsi. A pahnihnak ah Zoria pawl cun mifim vekin nung a timi lakah ti le khuan cu a pahnihnak ah cun Thufim bung 15 cang 1nak pawl seh, Thufim bung 1 cang 10nak pawl ah kan hmumi cu Pathian ṭih cu sual huat si ti. Pathian ṭih cu sual huat si. Pathian ṭih zarah sual kha tlansan aw ti kha kan hmu ding. Ruangah Pathian ṭih timi cu sual tlansan, sual ih tuah ding um lo ruang ih va tuah lo kha mifel kan si lo. Zu in hi, zu in sawmtu um lo ruang ih in lo kha mifel kan si lo. Nu le pa sualnak ih thlemtu le biatu um lo ruang ih fel lo kan mah kha fel kan si lo. Kuak fawp pa hla tui kuak dotu um lo, fawh lo kha mithianghlim kan si lo. Dotu um cing le thlemtu um cing khal le ai ti kan tlansan ngam, kan dungtun ngam cia kha Pathian kan ṭih langhternak si. Joseph cun a pinu kan ti khe tawinak in, a pinu nitin te thlem te Bible kan hmu maw? Kha nitin te thlem, asinain Joseph cun a caan te Pathian a ṭihzah, Pathian sunlawinak a pek, Pathian mithmai a zoh ruangah caan khat te thawng ah thla nain Pathian a hngilh lo. Chahbata kum 3 a pek ih Egypt ram ah Prime Minister Wanzichuk le tiang Pathian pek si ta. Sorry, Chief Minister tiang aw, Wanzichuk tiang si. Wanzichuk le tiang Pathian khaisang. Ziang ruangah a caan te tisa tlak hiannak remcang a um lai kha Joseph cun a pinu thu ainak in Jehovah thu ngai poimawh ruangah a tlansan ngam ruangah Bawipa a zoh ṭengṭeng ringring, a zoh ringring, ziangti um tak pei maw tiah a nungmi Pathian a zoh tikah a ong te riai, ong riai, aw, ka salpa Joseph a fel ngai riai. Cucun Bawipa a lungkim tuk, a lungkim tuk in cucun caan feh lo tikah Bawipa Pathian in hmaṭha a pek ih Egypt ram ah bawi mangkawng ah siangpahrang hnaṭuan bawmtu sinak sang tak Pathian a tuah. Amah ruangah a pa le unau tiang hmanh kha paam kum a thlen ṭuah rilrawng le mangmang lo te a cawm theitu kha amah a si. Pathian a ngah amah hmang. Ziangruangah a caan te Pathian ṭihzahnak nun kam pekmi cu a ra lai dingmi ah thluasuah donnak a si. Hallelujah! Bawipa thluasuah a dong follow up bonus kha a si. Tuihsun ni ah Pathian ṭihzah timi cu thlati ṭih ding si lo. Ei, thla ka ṭih, khuasia ka ṭih ti na si lo. Pathian ṭih timi cu sual tlansan kha si. Amen. Sual tlansan si. Mah tuihsun ni ah Pathian kan ṭihzahnak cu sual tlansan ding kha Pathian kan ṭihzah. Cun Pathian ṭihzahtu pawl cu si, mifim an si. Mifim an si. Mifim pawl kan fimnak Pathian ṭihzahnak thil kha Pathian mifim ti cuang lo. Kan in mi aa te si ka sehla, kan aatnak zawn te fel te Bawipa hna kan tuah lo cun mi aa hman ṭong lo te mifim a si ti kha ruangah Bawipa thu cu fimnak tu kha si. Tun ngai ding lo tu, online ti thei tawk, tawk ta simtu nan rawngbawlpi, nan nau le nan fa le, ziangmaw zat kan ding rero Pathian na ṭuan, kan fimtu maw, fimtu lo, Pathian ih in bawm thawk ruang ih mipi hmai ding ding kan si. Kan danglamnak um ce lo, kan thianhlimnak um ce lo, kan ṭhatnak um ce lo. Pathian thu cu mi aa te kan mifim tu si lo. Pathian thu kan siar timi te ih mifim ve lak sawm bawi thu Pathian thu sau ko si. Tuzan ah, tuni ah, kan zaten Bawipa lakah rinum ten Pathian ṭihzah ten kan um si ahcun kan khuaruahnak ah ka pa in tuah te tu Pathian si. Kan theih dah lomi thuthup i petu khal amah Bawipa si. Jeremiah sungah i ka rawl ah ka lo sau in na theih dah lomi thuthup ka lo sim ding a ti si. Bawipa ko tam, Bawipa kha kun tam, Bawipa tum tlang tam khuasa dah fimnak Bawipa in pe si. Tuni ah fim kan duh maw, aat kan duh? At kan duh si le sual lam ah feh uhsi. Fim kan duh si le Bawipa ṭihzah uhsi. Hallelujah. Pathian ṭihzahtu pawl cun sual an tlansan, an tlansan tikah Pathian kha pawl mifim a ti. Mifim ṭha dah thupte sual tampi ka thei. Thupte biakinn hmang, thupte sual tuah, thupte fala forpi an tam tuk. Pathian hmu ti kha ruat lo, minung hmu lo pa um ti. Asinain ni khat kha Pathian hmai kan ding tlang thluh leh ding. A thupte kan tuahmi pawl kha a lang thluh lai ding. Cutikah zo vek ah Pathian hmai mi fel fel lo, zo vek ah mifim fim lo ti kha a lang lai ding ruangah Pathian ṭihzah felte ummi pawl cu Pathian mifim a timi ah khan an tel. Nang ke khan Pathian mifim timi kan si ve theinak sual tlansan in Bawipa lam hruai hram uhsi ti kha ka sawm aw duhmi si. Cule a pathumnak ah zo vek ah minung in mifim kan timi ti lo khan cu le Bible Pathian in mifim a timi kan rel i, tuah zo vek ah mifim kan timi kan zoh tlang ta pe. Cumi ah ziang si ti le fala him pahra an um. Cui fala him pahra lakah a aami panga an um i, a fimmi panga an um. Zate kom cun pahra si. Cumi cu Matthai bung 25 cang 1 ihsin kan siar uhsi, cang 12 tiang kha kan lang ding tawinak in. Cucu ziang thu la kan lang kan thei ti lo cu fala him pahra sung ihsin a fimmi panga cun mo neitupa a rat tikah kan buai lonak a ti, zinan kha a ring cia, mei ti maw? An rak ring cia, mo neitupa a rat tikah nan mei in te hiar ti tikah khan kan buai pang ding ti. Cutikah kha tahṭhimnak thu si. Culah khan fala fim pawl cun an mei inn kha timtuah cia, ralring ṭha tukin an um cia. Asinain a aami fala kha cu zinan keng lo an um ko. Mo neitupa a rat tikah khan kha an zinan keng i a neitu pawl hnenah khan zinan in rak pe uh an va ti nain, nannih cia in zinan kan rak timtuah lo kan ti, kan rak nei lo, kan rak nei lo. Ziang ruangah nanmah na tawlrel lo ti kha si. A aa pawl an rak daithlang ruangah mo neitupa a rat tikah khan an mual pho ti riai, an rel dih lo, an rak daithlang ruangah mo neitupa a rat tikah cun kha ningzak le mualpho an um. Na a fimmi panga kha cu sunglawi zetin mopawi sungah an um ti kha kan thei. Tahṭhimnak si. Cule kan Bawipa Jesuh Khrih a ra sal ding. Thessalonika cakuat ah a ra sal ding ti thu in sim. Cuih so si, vanmi pawl thawn tawtawrawt thaw in an ra ding, leilung tlun thleng lo ding, van tiang ra ding i tawtawrawt an thaw khi cutikah hitawk a nungdamnak mi pawl kha thleng a si ding van taksa in amah Bawipa tong dingah kan ra ding. Cucu piangthar pawl, kalo pawl an tang ta ding. Cumi kha si, ka sim duhmi cu a fimmi pawl cun zinan keng cia ti ve bangin Pathian thutak a thei ciatu pawl cun mo neitupa zi an san tikah Bawipa kan rei ding tinak si. Hallelujah. Jesuh kha nei lotu zumnak zinan, zinan cu zumnak ko. Cui zumnak a rak nei lo i Bawipa tong dingah Pathian thu um lo, khawm dah lo, zu in ding ring, vak ring ring, khawm ta kha khawm mu man lo, cam ta kha cam mu man lo. Ṭuan kha ṭuan mu man lo ve, vak rero pawl cu caan a kim tikah, Jesuh a sat tikah cun pian kha piangthar zawng si, piangthar vek um, thlarau mi si, thlarau mi vek um, fel em em si, ṭha em em si, a takram ah piang cuang si lo pawl kha Bawipa Jesuh Khrih mo neitupa a ra sal tikah zinan keng lotu fala aa panga vekin, "Aw, Bawipa, kan rak ready lo si," ti kha cun, "Nannih kum 7 harsatnak sungah va lut uh law," timi ta kha a tel pang thei. Cuih ruangah zo pawl cu mifim ti lo kha cu Bawipa Jesuh Khrih a ra sal tik i sungkim tein unau zate Bawipa tongah ready cia zumnak neitu ka thi ka le vang ka kai ding. Catuan lamah Bawipa tongah lengtan ti zaza Bawipa piangtharnak kan nei a titu pawl kha mifim kan si. Hallelujah. Mifim kan si. Ziangtlukin fim he he cathiam sang si kha sehla catuan ram Bawipa kha kan um ta ti thei cia lo pawl kha mi aa kha ko si. Tuni ah zo ka si mifim kan timi, zo ka si mi aa kan timi kan rel thluh zo. Asinain tawkah Baibal in mifim a timi pawl cu le mi aa timi pawl cu in sim zo vekin fala fim pahra, a aami panga le a fimmi panga a tahṭhim i kannih cu a aami panga si loin a fimmi panga vek i Jesuh a sat tikah zumnak mei in meisa, mei eng, en theinak dingah zinan kengtu fala fim vekin ralring cia te Bawipa ka man si ti a titu ka si. Jesuh in mifim in timi kan si theinak dingah mifim vek um, mi aa vek um hlah ti, mifim vek um ding kha in fial si. Mi aa pawl ziang tian hmang ti lo kan cu an caan kha, caan kha an neihmi kip kha Baibal a siar lo, thla ka cam lo, hla ka sak lo, khawm ka khawm dah lo, phone ken khel rero, tu la sana, TV zoh rero, lek cu le lek rero, bah cu le bah rero, in cu le mun tu nai pathum a ti, cutawk lamah dawk cu, in a cu fe cu, ka rualpi pawl cu in hngak an si ko. Cunati khat a rori ruat, ziatin ka fale ka cawm ning, ziatin ka nupi ka cawm ning, ka pasal ka cawm ning, ka fate, ziatin a, hi na ka forward ti lo ah takin, ziatin ka dawk ngah thei ning, ziatin a kei ngah thei ning, ziatin a ka mawng hmu ti, ti lawng ruat ringawt i caan hmangtu pawl, caan le caan ṭha te kha cun vava an tum ning, vava ti cu ṭong bang aw, i vansang an lau ning, awloksan ning, nuam te caan hmang hmaisatu pawl cu netah ṭal ha cang in an caan kha a rung thlun ning si. Curuangah mifim pawl cu ziang ti, a ra lai dingmi caan kha a thlir thiam te, a rak dam khawh thiamtu pawl kha mifim an si. Aw, ruangah caan ṭha, Mirang pawl an tikah Reverend Bau tawk an ṭal ah, ziang ti saw, Laimi pawl na va man lawmmam ve, Myanmar pawl na va man lawmmam ve, lakphak rak khat ṭhep ṭhep in rak to thlu, an in Mirang pawl le khan khi nai ṭem na tuan ti cu, ai si. Ai, ziang ṭuan lo maw si hai ti ṭheu. Aw, an ṭuan ko ko. Ṭuan ngai va man ve, lakphak dawr ah kan rawl ci ti le pawl maw ki na, pa chen kun na minung kha vak dai hmu ta. Kawlram minung hi bang an tel tuk, man an tel tuk si. Kan i kha cu, ina, kan culture ina thei ciang lo a si ding maw in thei nan cu ka thei lo i. Sim duhmi cu hrek ah cun, Niu suak i thaithawh ei, zanpi zan le ei it men, keng kel rero i ka thlarau ah ziang cang ti. Ruat leng le rak rero ka tampi kan um. Caan i a rero kum khat ah ni 3 le ti kan nei si lo maw? Kan nei cumi sungah khan Bawipa thil ṭha te vui ka tuah ti. Ruat cuang lem le liamter kan tam tuk. Khami ruat lem lo kha ziang ti mifim in timi si cu si lo. Mi aa ti si. Ruangah, aw, ni khat ah nazi 24 kan nei i, nazi 24 sungah nazi 1 tete, nai khuai tete, Bible siar in, thlacam in maw, Bawipa thangṭhat te si maw, tete, ziangtin caan ka hmang pei ti, Bawipa hrangah caan hmang thiamtu pawl kha Pathian cun mifim a ti si. Ziangruangah Daniel te pawl, ni khat ah Jerusalem lam hoi in voi thum thla cam ti kha maw, thla a cam. Ziangruangah ti lo cu Pathian an dawr, Pathian ṭihzah ti a lang fiang. Tuni ah, ziang si an caan neihmi pawl kha sunglawi takin an hmang si. Bible sung kan zoh tikah, a len pula kan zoh tikah, mi ropipi pawl, mi minthangthang pawl khi kan zoh tikah an caan hi a lak an hmang dah lo. Man nei zetin, ṭangbu zetin caan an hmang thei si. Kannih Laimi pawl hi, Kan bang lo hrekkhat cu caan hmang zet thiam ta kan um ke, hrekkhat cu caan hmang thiam lo ta kan um ne, zir tlang ṭul. Cu caan ṭha kan neihmi kip kha felfai ten hmang uh si, a ti. Caan ṭha hi rei kan nei nawn ti na si. Caan ṭha timi hi a lei ei thiam ṭul si. Kan lei ngah nawn lo ding, kan hmang ngah nawn lo ding, kan san i thawng ni hreng a hnu tla cun tio, a sia lio tikah khan biakinn khawm lo, a tam deuh, a tam deuh, a tam deuh, a tam deuh, a tam deuh le natnak in si maw, bom in si maw, ralkap in si maw, cerek in si maw, in cim tikah biakinn a um ngam cu ca lo, hmun ṭhenkhat ah tla cun mah in mal dum ngam lo, khuaruah tlan lo tla kan tam. Ziangah kan san san sia si ruangah boruak sia deuh deuh. Curuangah caan ṭha kan neihmi kip khi felfai te hmu, felfai te hmang thiamtu pakhat mifim in ti. Hallelujah! Mifim kan si theinak ahcun kan ral thiam ṭul. Kan thupi ah kan lo ding. Mi aa vekin um hlah uh, a fimmi vekin um uh. Ziangahtile kan san san sia si ti. San sia kan um thlang. Ziangruangah san sia timi cu, ziangruangah san sia kan thleng ti si ahcun pakhatnak biaknak lamah kan zoh pe. Tulai ah biaknak hi zoh tikah a tlasia tuk. Europe ram cu zoh sehla, biaknak lam tampi an tlaniam tuk zo. Asia continent lam zoh sehla, i thlarau lamah, taksa lamah kan thlau ve tuk zo. Ramdang lam hi America ram ticket tulai tak a lar ding maw? Zoh sehla, biakinn khar i company hnaṭuannak an hmang thluh men a tam tuk biakinn khar tampi. I cu tuk khan a si. Spain tu sakhua hi a tlaniam lio tikah, i hlawhlaknak a tam deuh deuh, biakinn khawm ti um nawn lo, dar aw ti um nawn lo, thangṭhat dup aw ti um nawn lo, khawm kha le khawm khawm paih nawn lo, a sawhfak rero kan tam, kan fale pawl thaw an kai nawn lo. Tusin, Sunday school khawm nawn lo tikah, ziang cang, Singapore ah feh thei lo le ka kum kim lo ta, tuante nupi pasal nei lo kha si. Online khel rero, TV an zoh, hna an ṭuan, an it, cuti men ca khan sa um nawn lo, chim lo um nawn lo, ziang tang tang, Bawipa thangṭhattu kha um nawn lo, Bible siartu um nawn lo, a nawng zawng rero ca kan hmang tikah kan khawvel san hi, Falam tlangval um nai, mun zoh sa, kan san hi san sia a theih theih tuk zo cu maw? Ruangah kun ruat sal uh si, san sia rak tam leng kan si. Leilung tu le sia deuh deuh, ya, le economic sipuai, Tuah in a tlai lo lai ding, Rawl ei ding hmah a har lo lai mi te so ko, paisa har zo, sumpai a hman ding har tlang, tawnan har deuh deuh, ei har deuh deuh, ziang kan bang pei kan thei lo. Biaknak lam a taniam, suahsualnak a taniam vivo. Cuvekin um lio suahsualnak, leilung tlunah hin a kar vivo, nunau le nunau nei awknak, mipa mipa nei awknak, ziangtin ah same sex a ti, cumi kha a suak lo thlang. Tulai ah cun phunphun kha nunau le nunau ti tla cu ziang ti khal ih um dah lomi thil, mipa mipa ti tla ziang ti khal um dah lomi thil kha a pawt thlang, a suak thlang cu maw? Vun ruahsal tikah a poi zet a si. Kan Khristiannak khal, kan biaknak lam khal, suahsualnak a tam deuh deuh. Himi caan tete in nupi pasal nei thluh, himi caan tete in zu in an thiam, sual tuah an thiam, kha cu ti tuah ti, sual kha si lo ṭul lo, a lulu an thiam cia thluh. Ziangruangah sual tuah can cang ei ti aw. Ruangah kan san le san cia taktak. Ka tuah ti kum 2015 tilian hnu ka kan bau a si vivo, thlai nga thlai nga ka le ṭha thei nawn lo. Minung harnak ka le ka ṭha thei nawn lo. Cancer ti H1N1 ti ka a rung suak. Cun coronavirus a rung ti COVID-19. Tu hi ziang zong kha suak a la lo cu maw? A suak lo tikah leilung tlun hi san si a sia lio tikah pakhat hnu pakhat cumi a nat an hmuh ti le a dang kha suak lala, suak lala, suak lala. Cun kan ram boruak hi a netnak ah cun i harnak dawknak le natnak in cim ciamco lai kan buai lai. Ziangruangah ti lo kan cu hmun hrekkhat ah cun 666, 666 timi ram hrekkhat ah cun tuan hmang lo zam. A hmang lo zam hi six timi super number si cu maw? A si tikah Jesuh rat ca a nai ti a fiang tuk zam. Matthai bu 24 nak kan zoh si le, ziang ti in sim ti le kan cu, ka rat ca a nai ahcun ram khat le ram khat doh nan thei ding, ling a hnin ding, paam a tlung ding ti pawl kha ti aw, sual a tam ding ti tu hi kan thlen lo si. Ruang mangmang ni um maw? Umnak kan san i sansia si ruangah sansia le ummi pawl kan si ruang nang na kei mi aa vek um lo in aw kan san i caan sia si. Kan san i sansia si ruangah kha sungkua le nu ka u ka nau ka sungkua na piangthar zo maw? Catuan na catuan fiannak ding na thei fiang zo maw? Pathian thu um hram uh si ti nasa tak i na rawk le sawm awk a cu taktak zo si. Ziangah kan san i Isaiah 55 cang 6nak ton a thei le Bawipa thaw lu la a nai lai ko, mi ṭhalo pawl an zia tlansan an ruah dan thleng hai seh a ti. Ruangah tu sun ah kan ruah dan thleng in kan tungtlang thleng in Bawipa lawm in thinlung zaten kan pek cu thlang si. Ziangah leilung tlunah caan nei kan hmang nawn lo ding. Kei caan kum 2020 ruan nga hmai kan hmang ke maw? Ka zum lo he. Tunu kum hnih thum bak kan hmang ka zum lo. Federal kan nga kan tum kan ti ding tahṭhimnak ah a mang ngam kan cem ke maw? Na dang tlak ding, bau dang pe ding. Kan catuan ram hi kan thei fiang zo maw? Tuzan ah lamhla lamhla cia thirtu nu le pa u le nau, na pasal, na sungkua, na unau, na piangthar zo maw? Rundamnak kan co zo maw? Caan sia lakah caan ṭha kan nei mi sunte na rak nei ngah thei zo maw? Na sungkua rundam nan co zo maw? Kan zate mifim timi sungkua kan si. Van catuan hmun thlengtu kha mifim ti rak nangte van nang pawl mifim ti kawh nen tel ve maw? Ka tel ve maw? Na si lo pang sia cun tu si le timtuah cu zo. Mifim sungkua kan si. Leidang kan fim lo hmanah vanlam mifim timi thlarau dinhmun a kikar thiamtu Pathian mithmai pawl thiam i Pathian duhdan tlun i a nungtu Baibal Pathian thu kan theihmi vialte a nunpi theitu kan si kha leilung tlun dan ah mifim tiah kan tel lo ding nain Pathian thu in mifim a tiin a kan tel ṭheu ruang tuni tu caan ah mifim timi na tel ve theinak dingah mi aa pawl vek um loin mifim pawl vek um i caan ṭha kan neihmi kip kha Bawipa ziang sin duh ti a hawlnak thiamtu ka si theinak dingah Pathian in zaten malsawm hram seh. Amen.